Herkese merhaba. Bugün Xiaomi AirDos'un sık rastlanan sorunlarından olan sorunun çözümünü göstereceğim. Ee, Şimdi ikisi de yanıyor da normalde işte sorun hani bir tanesi yanıyor bir tanesi yanmıyor, işte hiç ses gelmiyor. Atıyorum işte reset attınız, hiçbir şekilde tık yok. Yani ışık mışık hiçbir şey yanmıyor. Bunun çözümünü göstereceğim. Aslında çok basit olay. Ee, Kapansınlar. Ha, kapandı. Mesela bundan hiç ses gelmiyor. Bunda ışık var, ses var. Bağlantı da var. Sadece uzun süre, yani şu kadarcık basıp şarj kutusuna yerleştiriyoruz. Sonra ışık yanıyor. Çıkartıyorsunuz, bağlanıyor. Sadece bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.